iti masakbayan. Adakon, Lena. Ay na. Nasaya at mat. Kunak na madamdama ka pa ya sumangpot, ako namat nga ag-overtime ka. Nalpas ko mo tinjar aramidag. Isa, gusto mo na di 3 oras nga overtime ko. Sigurado mabisin kan. Nangan gaya man ni Louie. Imunan, ta mabisin ka nun. Nasaya at mata. Ta narigat na makinin no rekit din. Kahit sa kangay, nangan ka kumamot din, bakit? Agid dantan. Sa anak pa'y mo't mabisin itay nangan di anak ta. Ay, kasta aya. Kahit ayan nga rodan ni Louie. Adan ay, tisilid na. Nasaya at nga rod. Ala, mabitlaan. Tayo nakagpalestap no, makapangantamot kat ni Rabiin. O sige nga rod, tagid da Sara ko. Apag huston to, inton makapulas ka. Aywan bakit? Nagsweldo akon. Apag iso nga rod, tapno makabayad tayon iti abang inton bigat. Kan adaji, ibagbaga di anak mo agatangan na kano nga, arwatan na para iti pagadalan. Makamukan to na, nonya ti kasapulan nagatangan para dito balay. Ken kastamo tin iti pagpagatang ni Louie nga anak ta. Sige, siyak ton ti makaam mo. Ay, apag isuman lang ang tinasweldo ka para gastos tayo. Aging ganton sumaro naman na nasweldo. Kasta talaga, Rico. Naimbagkit di ata adda, kan mayan anay mat. Di kaya't ko kumamot, daytay nawadwad mo't daytay adamot masobra. Madanon to dayta, anya ka kadi. Agyaman talaangan ta uray kaskasano, saan tayo ang makamkamtod. Sana kas kadagiti dumaan na iyutang danton ti sweldo da sakbaya maalada. Ay, sa bagay mo't kit di Di na kami mapampanunot mo. Alam, maturog kakit din. Tapno makainan na kamutang. Daddy, Domingo ita. Saan tayo kada mapanagpasyar? Saan man, anak ko? Nga mapandayo pa'y makimisa, sakbay ang mapanda kay pasyarwan? Yes! Kung naklakit din no saan tayo magpasyar ita, Daddy? Pampanunutot nga rod adumagas tayo mo't ijaayan da lolo kan lolam. Tani, medyo nabayag mo't pasita na di tayo nasarungkaran ida. O sige, Daddy, kayat ko. Mailiwak mo tin kada lolo kan lola. Sige, mapan ka nga rod agdigosan anak, tapno makasukat kamutan. Ibagam ka ni mamim, adarasan na taginaw, tapno makaruwar tayo mutan. Wan, Daddy! Bagbanta nakapasyar kayo, Rico. Mailiw kami matan kaniluway. Pasensya kayo na ita kami manlaangan ang nakapasyar tatang. At na ngamin inasikasok kadagiti kalabas. Kano da doma, kaya't kumati agina na tong galawan trabahok. Sa bagay. Ay, kumusta mati trabaho ngay anak ka? Okay lang matatang. Oray kaskasano. May saksakad kumot ati pamilyak babae ni ti trabahok. Kasanaw kat agab-abang kayo mat ngamin iti apartment. Iso pa apay bayadan yaw. Kagangay na atatang. Well, nagamruuman na among kayo kumaiti singasing mi kaninanang yaw. Adito kayon nga agnaad. Di supay kumabot ti maimpad yaw. Apag pa'y bayad yu iti binulan nga abang yaw iti pagnanaadan yaw. Ha?
Nakababain mat makilublubon kami pa lang dito'y tatang. Anya kumati kabain mo katwa kami lang mat kanina nang yutitaw. Nakalawlawa na ito abalay. Tatang, ibagam ko ni Lena, dito'y kayong ngagnaad. Tauray sumula na itan at may tulong may kada kayo. Mala, bayan niyo talukuyok manin ni Lena, tatang. Talaga, mabait niya na makikabalay kada kayo kan ni Nanang. Nabayagan nga alalukuyan da kami dagiti katugangak a makipagnaeden kadakwada man ang Emi. Taisupay kano a maimped mi ti pagbaybayad mi iti abang. Nga mabainak ngamin a makipagnaed kadakwada. Nilakay ko ti buridag kadakwada nga agkakabsat manang. Adan ije balasiw taaw dagiti dua ken pamilyado dametten. Mangup opisina ti asawa ngam apaghusto laeng ti masusweldo na a para gastos mi iti inaldaw ken para iti panagadal ti anak mi. Saan akas kadagiti kakabsat nila kay ko ti estado mi iti biag, iso akayat dagiti katugangak ti tumulong kada kami, babaan iti panagnaed mi iti pagtaenganda. Awan mo't ket diti makunak kadakwada, tanasisingpet damet a nakaikamangak. Aging ga iti maysa nga aldaw, pinaayaban dagiti katugangak nila kay ko, taadda kano napatag a pagsasaritaan da. Nakadijay ko na yung importante nga ibagayaw, Nanang, tatang. Naimbag tayo may karikaw. Di Nanang mula nga hindi mangibagakin ka. Imbawag namin ni Manong mo idirabi kung kumustaan na ka, kastamot ti trabahom. Di imbagayo ko mga ijilat ta sigod at ipagtrabaho ang Nanang. Isumot ti kunak, kat padpadamag na, no kayat mo kano ti agtrabaho iti pagilian nga ayan na. Anya? Mapanak agtrabaho ijay? Kunana, Nanang? Enrico, kaya't nakamot at tulungan di kabsat mo atap no sumaya at ti panagbiagyaw. Amo na kami na saan matunay adakkel ti sweldaw may ti pagpapaayam. Anya ti makunam anak ko. Ni Manong mo kanaw ti manggastos iti ipapan mo ijay. Nagsayatan ngayon, Nanang. Kasla, kaya't ko dahita nga idijaya ni Manong Ay dinasaya at no kayat mo anak ko. Sayang ti oportunidad nga idijaya ti kabsat mo. Saan laday tari ko? Mabibit kayo pa makaurnong kanila na iti para iti masakbayan ti anak yo. Kastamot na ti pamilya yo. Sige ta, ibagak day ta kanila na tatang. Nanang, talaga kaya't kumutan di mapanagtrabaho di balasiw tao, barang sumayat mo tan di panagbiag mi. Malaga road, ang lukuyom di asawam. Amok, apalubusan na kadayjay. Anyatim ako na miti idijaya kanyak ni Manong ko, Lena. Mayat no mayat, ngam maiyadayukan akada kami. Kasta talaga, masapol nga agsakripisyo tayo.
No kaya tayo alam mong awti pa nagbiag tayo iti kinarigat. Kasla nagrigat ngamin no madayo ka. Iti damo lang na itabakit. Mayroam tayong tumutlaan. Diyak mo't kumakayat tayo madayo ngam. Sayang ngamin di oportunidad. Para dahito iti pamilya tayo, bakit? Sa bagay, Isa pa nga asim, tao manugot ka kuman. Tapno mapasaya at kumatan ti panagbiag tayo. Kaya't kumati maadan iti bukod abalay. Kat amok akabailan tayo dahita. Iti kanitong agtrabaho akon, iti abroad. Nakapagsarita kayo ka din kani bakit mauri ka? Wala nang, kinasarita ka na imbag may papan iti jaya kanyak ni Manong. Kat nalukoy ko. Iso na lang ta, awan ton ti kadkadwada iti pag-abangan mi nga apartment. Saan a problema dayta? Di iyakar mo edad diti balay. Kailala ti pag-abang yaw. Kakaiso na nga daday ti balay ang mabalinda pagyanan no makapanaw kan. Mabayin ngamin ni Lena makikabalay kada kayo, nanang. Anya ko matikabain na. Uray day talaangan ati maitulong mikan ka. Yay saan kayon nga agabang. Urnungan nyo laangan ti pag-abang yaw. Ipalawag mo day ta ni Lena. Dua kami matlaang kanitatang yung agbalin na kabalay da. Sa bagay, kan nakamkampantimot lang ti panunot ko amang panaw kadakwada nga gina. No dada iti poderiyo, nanang. Iso nga road ti kungkunak dayta. Ala, iyawag mo nga rodan ka ni Manong Mau, akayat mo ti mapan iti ayan na. Kat apaman a makapan kan, iyalis mo matandag iti aginam dito'y balay. Sa amin na napapeles ko ang mapanitipagilyan ni ayan ni Manong Kulena. Ag-flight ako ni Timabiit. Talaga nga inyapura ni Manong tipapan mo ah. Kat masapula makaalis kayo mutan iji balay da nanang sakbay ti flight ko. Anya nga ron ti maramidak. Uray mabainak. Masapul amapan kami makikabalay iti anak mo. Awan ti rumbo nga pagdanagang bakit. Amumot anasing putag iti dadakkel ko. Kaya't damat ti tumulong, aging kay ti kapailanda. Iso kaya't damapan kayo agnalit iji balay. Ornungon talaka nun ti pag-abang tayo dito eh. Sa bagay, adamot punto dananang. Dakkel mo't abanag ti pag-abang tayo talaga. Ano kasta? Aging pakit ang arodan tapno makaalis tayo na dagos iji balay dananang sakbay nga ag-fly tak, Lena. Nadaras na iringpas ti amin akasapulan ni Rico iti panagabroad naman ng Emmy. Kat uray no agkadkadak ko ma, awan na aramidak, idi imbaga ni Rico, makipagnaed kami kanong agina kadagiti dadakkel na. Kas inlanad kon, awan ti makunak kadagiti katugangak, tanasingpet damanang. Sumagmamanulaang nga aldaw ang nakaakar kami iti balayda, nagflighten ni Rico.
Kampante matiriknak iti panagabrod ti asawak, taadakat nga rod ijay ti kabsat na, kat amok adi na baybayan ni Rico. Gagangay ti makikabkab balay, masapul a makibagayak manang. Naanayas mo ti taray ti amin, aging ga idi mangrugin nga agi patulod iti kwarta ni Rico. Hello, Lena. Kumusta kayo ni ti anak ta? Nasayaat kami matriko. Kumusta ngayon mo ti pan nakikabalay mo kadananang gantatang? Awan mo ko na Rico, tanasingpat da ngagpadpada. Nagragsak nga rod di anak mo, taadanda tatang akad kadwami. Kan ado di ka ayam na dito eh. Nasayat mat nga rin no kasta. Aywan gayam. Mangrugin nga gipatuludak iti kwartayo, Lena. Nasayaat mo, tamababain akong kadananang. Bayad nga ti saan mo apa nagipatpatulod, isuda amin ti agasgastos di ti balay. Sana bale, ta kunak mo't aso katakto ti amin na gastos da dita. Ada ko may pakaasik kan ka. Ada ngamin kinid daw ni nanang. Anya dayta? No, mabalin ka no. Isupay lang ti pangipatuludak iti kwarta. Ta iso lang ti mang iti allowance yung agi na. Anya? Di kagdanag ta ornungon na kanumot dagiti patulod ko a kwarta. Tilang allowance yo kan dagiti maigatang kadagiti kasapulan di tabalay ti maigisay. Ibang kuna kano ti daduma. Apay ani nanang pay. Awan ka di ti pa nagtalagyo kanya? Saan mo nga iti kasta? Kaya't nakakano atulungan ang mangurnong iti swildok diti abroad. Di ka kano agdanag, ta saan na agastusan ti patulod ko a kwarta. Pagustuhan talat na ni nanang, tapno saan mo niya agsaksakit tinakam na. Katanya pa'y nga rod nga ti serbing nga asawam. No ni nanang matgayam ti pangital kami ti sweldo. Lena, di ka nagpaspasugnod. Sana bale, taitad na mo ti allowance yo nga agi na. Apayan bakat, nakasukat ka mat, papanam. Mapan ko man alaan di kwarta nga impatulod ni Rico. Apay nga asikati mapan mangala. Rumbag kumaan ni Lena ata iso ti asawa na. Imbagak nga rod asyak ti pangipatuludan na, tapno matulungak ni Lena nga agurnong. San abalay ta itod kumot ti allowance da nga agina. Na, sana na yung kalintagan tayo tabakat. Nalangan nga ti makuna dyan manugang sa. Nay, anya kumangay ti makunana, kat maitad mo ti allowance da, kat maidulin mo ti daduma. Ay, saan ka na makibiyang lakay? Nalpasan ti tungtungan mi ka ni Rico, kat naibaganan da ita, iti asawa na. Naala ko, diyan patulod ni Rico, Lena. Adtoy, ti allowance yung agina. Kan di mon panunutan ti para iti balay, ta siya kon ti makamaw. Indi po si tukbatan iti bangkaw ti daduma. Agyaman ak nanang. No dapay ka sa pulan nyo, ibagamlaang kanyak. Ay narigat kayo ang makaurnong no nagastar tayo dito balay. Iso ka sa pulan ti agimpad, ta kaasi di asawa, medyo palasi utao. Uray siya kung ti makitsenda nanang. Ay saanan Lena, siyaklatan. Ibagam no anya ti kayat di anak mo, awang basida, ta iso ti gatangag.
Sige nga rod nanang, no day tati ko nayo. Damagaklatan iti apu ko yo, no anya ti kayat na. Nagrigat mo tanti sasaadak dito abalay. Kaslasan anak nga asawa ni Rico. Taninanang mo ti makakaamo ang mangigigam iti kwarta nga ipatpatulod na. Basta na itadnan ti allowance mi nga agina. Ison ti makakaamo iti amin. Ultimo ti panakitsyanda. Ay, aginggat kaano nga taaya maanusak ti kastoy. Pampanunutak laang ngamin di impakaasi kanyak ni Rico. Palugudan mi kano ni nanang iti kayat na. Sapay ko mga rod, tagpay sa maururnong tipat patulod ni Rico. Tano saan? Agbabawin to itinakana, no awan nagmamaayan tinagbanugan na ijibalasiw taaw. Tadi namot ngamin intalak kanyak. Umawawag ni Rico. Hello, Rico. Nasapa ka man ngay mawag. Wala na. Excited na kiti ipadamag ko man ka. Apay, anya launay ayaday ta. Tamarik na ka, kasta unay tiragsak mo amang ipadamag. Ay na-aprobaran din pa kada kiti boss ko pa nagbakasyon ko dito Pilipinas. Sumangpunta kiti mabait pa kay. Agpay, so Rico? Wen, kita mo? Medyo agbayagag dita. Tasa anak kat nga ron anak bakasyon na dagos, hindi mayak dito eh. Kasta aya. Ay na, maragsakan na Rico. Sigurado ang maragsakan mo't unay di anak mo. Apaman nga ibagak nga agawid ka. Magkagaranak na ron Lena. Dandan ikuyod ko lang kumantal daw. Ay gayam, kumusta mo't dananang? Okay kayo laan? Awan problema. Lena, amok nga dati sakit tinaka mo kanyak. Mamati ako maawatam tumod lang di amin. Di nakpakadanagan. Kabalak da ito'y. Awan di problema mi kaninanang. Nasayat na rin kasta. Ala, urayan nyo nga rin di panagawit ko ha. Sanda ko nasukunan. Agdiretso aktulatang nga agawit dita. Sige, nung isuti ko nam. Aganad ka nga rod. Iyawag mo to no kaano ti sangpot mo. Tapno makapagsagana kami mo't dito'y balay.
umikom ti asawam kundi inam amang isagsagana iti pangsarabo da iti isasangpot mo urikaw. Ay na, nagragsak kami ta nakaawid ka si kakarad kan anak ko. Kumusta mo't dananang kan Lena nga itatang? Awan ka diti sa bali amadmadlaw yu kadakwada? Amok ti kayat mo asawaan rikaw. Kat mamati ang nga dasaksakitan tinakam ni Lena ngam bilibak iti asawam anak ko. Tawa na pulos ti impakita na ama di kan ni nanang yaw. Nagtalinaan ti panagraam na kada kami anagan nakmao. Amo ka nasingput ni Lena tatang. Kat sana ka nagkamali nga iso ti pinilik nga agbalin nga asawa. Kan inadagit agbalin nga anak ko. Awan makunak iti asawa am anak ko. Isu anagasat ka kanila na. Rico, tatang, umay kayong tamahan tayon. Agur-ura yung dananang kan Louie di kusina. Kasta kaya, Lena. Uwan tatang. Mala, umay kan tatang. Magagara na kun amangan kadagiti na iluto amakan. Namiss ko dagijay, tatang. Ita, tadalpas tayon anangan, kaya't kung agsasarita tayo Rico, Lena. Ada ka no ti napatag, ngay baga ka na kayo ni nanang yaw, anak ko. Anya day tananang. Umunay ti amin, kaya't ko ti agyaman kan ka, Lena. Ta itilaksid ti amin, awan apulos ti impakita maamadi kada kami kan itatang mo. Bayat ti kaadayo dito'y balay. Anya kumaga po apakitaan kayo iti madingay, nanang. Anya kumatipam ko ta kamarami diti kasta. Amok, anak ko. Adalimad nga imimpanam asakit tinakam kanyak. Gapo iti panakibiyang ko iti kwarta nga ipatpatulod ni Rico. Ha? Amok asaan at talaga maiparbeng. Inuray ko at ubngaram ti inaramid ko. Ngampulos asaan mo nga inaramid. Katgapo iti dayta. Sa anak an apaay iti panang subok ko ken ka. Nanang? Saan na nagkamali ti anak ko ang asawa ken ka, Lena? Maisa ka apagwadan nga asawa. Do sa bali laeng dayta, sigurado nga inapan akon. Wano saan? Inapa mo ni Rico. Diyak to aramidon day takada kayo, nanang. Nagsamak kitimbaga kanyak ni Rico. Adumtang to ti panawan, amaawatak ti naramidyo. Kaya't ko nga itada ito'y alibreta di bangko kada kayo nga agasawa. Linaon da ito iti kwarta nga impatpatulod mo, Rico. Naala. Kitain nyo, no mano, tilinaon na. Hantoy. Nanang, apaya, kasto'y kadaklagatan ti linaon da ita libreta? Uwan magpaiso, nanang. Saan ay ako nayo ada kayon ti makaamu iti amin? Ultimo dagiti kasapulan dito'y balay? Payakas na ti allowance mila ang iti apu ko yu tinaikisay iti patpatulod ni Rico. Mala, sa akong ti mangilawlawag anak ko. Malaksid iti allowance yung agina. Lena, awanan ting kisay ni nanang yu iti patpatulod mo, Rico, anak ko. Ha? Ngam, kasanan dagiti gastos yu diti balay? Ni nanang yun ati nakakaamoy ti amin. Sa dapay source of income nga oray kaskasanaw. Manumot laangan nga iti kananda nga gina. Saan ang nagarbo ni Lena, anak ko?
Uray anya ti ipasangom kadakwada, awan ti reklamo da. Ultimo ti anak mo. Nakitak no kasano a pinadakkel ni Lena ti anak yo. Iso adim makkel anasingpet nga ubing. Di dabaw, anak ka. Sinungat ko ti inayaw. Maipapanitipan na kibiyang na iti kwarta nga ipatpatulod mo, Rikaw. Ngam tinakdaran na ti kayat na mapasamak iday. Ti kayat na nga aramidan. Aging ka napaliiw ko ti aramidan na kat nagdamagakan kwa na. Agad day, di nan inlimad kanyak tar aramidan na. Diyak amo no, anya ti sawak, tatang, nanang, nakababain ka da kayo. Lena. Awan ti rumbang a pagbain ang balasang ko. Siyak ti rumbang a dumawat iti dispensakan ka, gapo iti inaramid ko. Awan ti basol yun, nanang. Agyaman nakit di kada kayo. Nagsayaat kayo adadakkel ni Rico. Kanagyaman na kiti pa ng tarabayo kadagita aginak. Kabayatan ti kaawan ko ditoy, tatang, nanang. Awan ti rumbang a pagdanagam kadagiti aginam kabayatan ti kaawan mo, Rico. Da kami kan ni nanang yaw ti makaammo kadakwada. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Ni Apo Diyos ti makamo amang subalit iti kinasayaat yu kada kami. Kumusta ti check up ni nanang, bakit? Nagdanaga kita inyawag mo nga ipan mo ipa-check up. Nakarkaro pa'y kanyak Nakitak namin nakasla sa bali tila nga na itay. Sapay itay ayabak amangan kat ko na maulaw ka no. Iso nga ipa-check up ko na Kat anyati ko na di doktor na nga Ngimato ka no ti presyon na. Iso sinukatan jay doktor na jay intad na maintenance ni nanang. Kan adapay inayon na sa bali nga agas. Gimatang ka kuman na to, net. Wen, nakagatang akon. Masapon ngamin nga agtumar adagos itay. Kan ingatangak mutan iti prutas. Kanapintas dayjay para kan kuana. Agyaman ak to, net, Naimbaglangan tanda ka. Kaasimot ni nanang no mabaybayan. Apay ko maabaybay akngay. Di ka agdanag, takanayon mo't abambantayak ni nanang. Pasensya ka na. Siguradong awan man nabatin iti inyawat ko kon kaswildo. Alangan mo't asaan ta agastusan ni nanang. Diyak mo't kayat nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Sana bale, tanag po overtime di boss mi. Ag-overtime ak tapno manayunan ti i-entrega kan kaswildo. Kita amat ba si Taboni? Amahan no si kamot ti agsakit no abusom ti bagim iti trabahom. Saan? Amo ka marigatan ka nagibad budget. Sakit mainayon pa iti kanayon na panagpaagas ni nanang ko. Ganda iti maintenance na. Okay laang. Makalungaw tayong tumatlaang, Bonnie. Tinapatag, awan dakas ang mapasamak iti uray asino kada tayo. Nanang, kumusta tirik nayo? Ay nasaya at matan anak ko. Sana kas itaya kala at matan na naulawak. Anya ngamin ayatar aramidan nyo. Saan kayo kanumot ngamin ang makatal na kunan nito, net? Nakarkaro ako mapsutak na awan aramidak anak ko. Kan ba isa, saan mo't anadagsan at trabaho di mapanagkara, di taparangan. Saan niyang paiso? Nung nagdaga ang itati panahon nanang. Baybayan nyo ngamin dagita. Agtugtugaw kayo latan di tabal ko nahe nung masikuran kayo dito o nagtibalay. Kaasimat ngamin di asawam arikos dito'y balay. Trabaho nan di amin na trabaho. At dapay dagiti ubing parubuatan na mapanag-eskwela. Kapailan na day tananang. Narigrigat na dadakas ang mapasamak kada kayo. Manipod ita, tungpalin nyo amin yung ibaga kada kayo nito, netwine. Nalawan anak ko. Di nakpakadanagan.
pala maturog. Mapuyatan kan Dapat trabaho minton bigat. Adang amin pampanunutok to net. Anya dayta. Anya ayat imang burburi-buri ti panunot mo. Pampanunutok ngamin niya, awan ti mapasama ka ti biyag tayo. No, kastoy lang ti klase ti trabaho. At dapay ni nanang anas ka nataripatwan tayo. Saan kumamot nga itulok ti Diyos ngam... Kasanon no, adan mapasamak kang kuana. Pangalaan tayo nga itigastusan tayo. Sa bagay, gusto ka lakay. Ang apay ay aday tati pampanunutem. Tonet, naskan nga isa ganaan dagita abanag. Isa mapampanunot kung ti agaplay lang iti trabaho di balasiw tao. Agabrod ka? Sigurado ka? Uwan Tonet, tapno makalungaw tayo matbasit Ada di agency ng ibagbaga di katrabaho ka mabali na pag-applyan. Sika day tati amom anasayaat. Desidido akon. Mapanak iti agency ng ibagbaga kanyak ti katrabahwak. Agaplayak langan iti trabaho iti balasiw tao. Kumusta ti papan mo iti agency, Bonnie? Swerte ka talaga Tonet. Talaga nga ado ti kasapulan da nga agtrabaho iti balasiw tao. Nang runa iti factory iti Taiwan. Ijayin ti nag-applyak tapno makapanak adagos. Ay, sapay ko mga rodlakay, tamapagasatan ka. Taday tamot ti arapaap mo. Para iti pamilyata Tonet. Kan para matan ka ni nanang ko. Kayat ko, di saan kayon to matan ang makamkamtod. Nang runa iti panagadaldag iti anak ta. Basta matanda kiti kasapulan ni nanang. Basta aganad kay ti papanam Amok nagagat ka. Iso asigurado magustuhan dati trabaho iji factory. No bilang mapagasatan ka maala ijay. Dakkel tinamnama ka maala iji Tonet. Ado kami nag-apply para iti factory worker iji Taiwan. Ngam dakkel tinamnama. Kanayon positibo ni Bonnie nga asawa, iti anyaman akayat na agunudan man ng Emmy. Kas kumalaangan iti panag-apply na nga agabroad. Iti ababa sa Rita, nakapangarod ni Bonnie nga asawak ijay Taiwan, tapno agpaay factory worker ijay. Kas taunay tiragsak mi ni katugangak manang. Nabati nga rod kanyak, dagiti dua nga anak mi, nga agis eskwela, ken ti masakit akatugangak. Inyunay-unay ti asawak, ajak kanubaybay-an ti inana, taipawit na mo't ti amin akasapulan na. Tinungpal ko nga rod ti pagrebengak kas asawa na ibati dito Pilipinas manang. Adu dagiti naragsakan iti panagabroad ti asawa, ngem adulat tamet dagiti saan manang Emmy. Kayo matgayam dahi ta Uncle Isko. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Aywan tapasarak man ni kasinsin iseng. Kumusta nga ni nanang yap? Medyo mayat matan Uncle. Nakarecoveran iti panagsakit na iti napalabas. Nasayat nga rod no kasta. Aywan gayam tonight. Na magkumutanapan ka nun ni Bunay ijay balasiw tao. Kasi ti Diyos, Uncle. Nakapanmutan iti napan alawas. Anya pagilyan nga iti napan na nagtrabahuan? Ijay Taiwan, Uncle. Factory worker.
Kastaya. Nasaya at mata. Ang umlay, ang mga nagbaliw kamata na kaskadagiti daddo mga asawa dagiti nakaabraw. Ha? Nakalipat na namin pinsan. Dagiti daduma ay sa bali pa din tinasumok na nga ramidan. Saan to ang mapasamak dahi ta, Uncle? Amok nga ilalaan ti pagbanbanugan ti asawak. Nang runa pa itan, taaddan iji sa bali a pagilian. Nasaya at nga rod ano kasta. Tayo nakman pa'y kumustaan ni Nanang Yaw. Nakman kay's istorya. Ay, sige lang, Uncle. Inkailatan iti ayan ni Nanang. Kumusta kan nga ay kasinsen? Kaas iti Diyos, sa anak mo't kan akas iti sigod, akanayon a maulaw, kan ngumato ti presyon na. Ay, di ka nasaya at no kasta. Ay naan nadam ti bagim kasinsen tapno, mairanod ka pa'y mutay ti pagbambanugan ni Bune iti abraw. Naimbag nga road ta, naka-abroad mo tan kasinsen. Ngarod agam na bantayam di manugang mau. Ha? Narikatan, amumot siguro dagiti madamdamag ka dagiti daduma nagabrod ti asawa na. Amo ka nasingpot ni Buni a kaanakak. Iso saan ang masulisog dayjay. Hangam, di tayo amo ti manugang mau, no anya ti pudno a kababalin na. Nasingpot ni Tonet, kasinsen. Nakaanos pa amang tartaripato kanyak. Nadaak ditan, ng paliiwom lata. Narigatan kasinsen. Sapay at dalangana. Dagiti kay dagiti mananggundaway nga alilaway. Ada puntom kasinsen. Anong sa bagay, saan anagsum arumrumwar ni Tonet? Kayat na ti agtali na dito'y balay. Ay, nakasinsen, di ka kadiag kamkampantay. Basta bantayam ti amin agaraw na. Sisi, kumusta? Alay, tama lang agkita tan. Uy, si Kamot Gayam, Georgia. Naimbag man ta na granata. Ngaro daaw. Di ka mga minan sumursurot ka da kami tong kalawisin da ka. Amo matan ti mudra akas kanyak. Ado ti as-asikaswan na. Naimbag kan ka awan responsibilidad mo. Talaga, Sisi. Ay, wano, may kamatagpasyar ay di salon ko. Tani, kasla na baybay amat na tabagim, oh? Ay, apo. O may kamatagpapintas, Asino ko matipapintasa kat awan mo't dito'y nilakay ko. Ha? Apay, ayan na ayan. Napan nagtrabaho indi abroad. Kasta ka di? Oh, di may mayat man na kanayon na napintas ka. Agasum nga itatagaya man na di abroad nila kay mo. Di atan kastusan para itibagim. Pamper yourself, Sisi. Agpa-beauty ka, bayam ta pasyaron kan tumaminsan. Oh, urayon ka, Ibaga ka dagiti tropa, mabalin ka na sumurot ka na kami. Agaliwaksay ka ba't sagpaminsan? Kat isurot na kanto iti ayuyan mi, tap nag-enjoy ka mat, Sisi.
Hello, Bonnie. Hello, Tonet. Kumusta kayo ngay? Naimbag ta nakaawag ka manan. Nasaya at kami mat ditoy. Ni Nanang ngay, kumusta? Saan ka din nadimikar ti sakit na? Saanan? Di mo pagdanagan ni Nanang. Uray dagiti ubing, okay damat. Si Kangay, kumusta ti trabaho di ta? Narigad. Naskan nga anusan para iti masakbayan ti pamilya tayo. Ay, wan gayam lakay. Agpakada ako ma. Aw-awisan dak ngamin dagiti sigod agagayam ko nga agaliwak sa imot sagpaminsan. Ngam, kunak nga agpakada akpay mot kan ka O di sumurot ka mat kadakwada sa paminsan Masapol mat nga agaliwak say ka, Tonet. Amo ka narigat ti ubra midinal daw. Sakit may nayon pa'y ninanang ko nga sa asikaswam. Agpayso? Palubusan nak? Ulin ko naklangaro din. Mapan ka, tapno makarelax ka mo Agyaman nak nga rod lakay. Basta, agan nagkakanayon dita Nalaos ti ragsak ko iti daydi agundaway, tadinak pinaay ti asawak, idi nagpakada ken kwa naman ng Emmy. Nabayag nga minen ajak nakakuyog dagiti gagayem ko. Tinaminsan nga isusurot ko kadakwada, nasunutan pay, aging ga ati sagpaminsan, nagbalinan amasansan. Napadas ko ti simurot kadakwada iti bar, aging ga iti simurotak kadakwada iti pagsusugalan. Gaputa na swerte ak iti damo nga isusurot ko kadakwada iti sugalan, jak napupuutan, naigumonak matan iti dayjay abisyo. Sa anak a makatal na, no sa anak a mapanagsugal manang. Ti ipatpatulod ti asawak, ti kanayon ko nga ururayan, tapno at dalaeng maaramat ko. Mas daaw pa yan ti katugangak, no apay amasansan a marabyanak nga agawid, tunggal rumwar kami kadagiti gagayam ko. Dimmakkel ti maipapaabak ko iti sugalan manang. Agingga iti nakapanunutak pa yan iti saan ang maiparbang tapno masustinir ko laeng tinasumok ko abisyo. Hello, Lakay. Ay, pasensyakan tayo mawagak. Adda ngamin emergency ditoy. Apay, anya tinapasamak dita? Ni Nanang, interay ko dito ospital. Kalaat ngamin anatumba, itay nalpas kami anangan. Indiretso da iti ICU, tamarigatan nga agangas. Anya? Diyos ko, anya Di ka madanagan. Okay, hindi ka sasaad na. Masapul laang nga agtali na adpay diti ospital iti sumagmamanong aldaw, tapno maobserbaran da. Ngam awanan ti rumbang apagdanagam. Sapay nagato ti trabaho mi. Sana ka basta makaawit Tonet. Ay, saanan? Siya kung ti makaamo ka ni Nanang. Mangipatulod ka laangan iti kwarta nga usaran mi diti ospital. Sigurado adakkel ti mabusbos, tadakat nga ro diti ICU. O sige, agipatulod ka dagos. Nabilang kurang ti patulod ko, yawag mo dagos kanyak. Sikan ti makaamo ko ni Nanang. Wen Lakay, di ka agdanag. Sige tayo nakpay kitaan ni Nanang. Sige nga Rod, agirin medyo kiti ipatulod ko itamot lang. Awagan nagtumanan Tonet, tapno amok mo niya ti kasasaad ni Nanang. Wen Lakay. Sige, bye. Aday ta, agipatulod ka no itamot laan. Addan kwarta nga aramatag amapan iti sugalan. Mabayadak mat siguron dagiti dadduma na utang ko.
kat makasubuta kon kadagiti abak ko iti sugal. Nanang, ada pa panak nga importante. Nakaluto ako niti kaninyo kadagiti apu ko yo. Apay, mabayag ka kadi iti papanam, anak ko. Uwan nanang, sigurado ang marabianak. Ay, agandad ka garud Masan-san ba't gaminan ti irorwar mo? Amagan makasalaw ka iti managdakdakas, no kanayon ang marabian ka nga gawid. Sana bale, taitultulod nak madya sa agayam ko nanang. Adalugan na dayjay. Ay, kastaya. Ayun gayam, imawag ka din ni Boney. Kumusta ka numutan iti ayan na? Kalkalpas may nagsarita nanang. Nasaya at mati kasasaad na ijay. Awan ka no ti rumbang apagdanagan tayo. Agkid-kid daw nga rod iti pasensya, taman mano ang makaawag. Makumikom ka no iti trabaho da. Ay, kaano-kano ngay nga agbakasyon. Ado ka no pa iti trabaho da nanang. Ngaminton makawaya, amang no makaawid ton. Ay, ikumusta anak to lang aruda no umawag manan anak ko. Ibagam nga aganad mo't iti ayan na. Wen nanang, makadanon. Alang arud, mapana kong tagur-uray yung jikadwak. Makaamu kayon kadagiti ubing. Makan kayon ton nanang. Ay, wan, balasang ko. Ni Bonnie ti umawawag. Diyak mabalin asong batan. Ama numadlaw na no sa dino ti ayan ko. Aday ta, awanan. Bayak pay laang. Ti amuna kat ada kami pay lang iti ospital. Taimbagak nga inton bigat pay ang makarwar ni nana. Ay, sa anak ka nakasubot a pulos. Kan nakautangak manan kadagiti gagayem ko. Tanaibos ti impatulod ni Bonnie a kwarta kanyak. Anyamot tan. Anya nga tamanan a pamuspusan ti aramida. Tapno agkakwarta akmanan. Bonnie, anak ko. Si kakading agpaisaw. Siyak nga rod, nanang. Apay ada kayo ti nangilo ka titiri daw. Apay nakariin kayo pa'y lang kat rabiin. Ay, jak pa'y karod ang tuglap. Nalaw mo nagkan, anak ko. Apay nga agpuypuyat kayo kat nabiit pa na ospital kayo. Makapadakas kada kayo dayta. Anya ti ko naman anak ko. Na ospitalak. Wala nang. Di mat na-ICU kayo pa'y? Kasa tinyawag kanyak nito net, hindi na ospital kayo. Nay, sa anak mo na ospital anak ko. Ha? Awan tinapasamak kanyak. Katno adda aklaang dito'y balay. Anya?
Apay nga rin imbaga kanyak ni Tonet ang ospital kayo. Sa dinatayan na. Ay, rimwar manen anak ko. Itay pa'y bigat. Ha? Ada ka no napatagapapanan na. Kataging gaita, saan pa'y asimbang pod? Anya? Tiyawanan ba na babae? Inaramat na kayo pa'y itikinasalawasaw na. Ayan dagiti anak minanang. Nakaturog dan anak ko. Napakan kumutidan. Sa dino nga ta tinapnapan ng dadya babae. Nanang, nabayag ka din nga aramidan na ti kastoy. Wen, anak ko. Kunak ano amom, ta isumot ti ibang pagana. Palpalubusam ka no, mata sumurot ka dagiti gagayim na. Jack ilibak day tananang. Palpalubusak. Angam jak amo amasansan gaya man nakastoy tar aramidan na. Kat tinasakit. Inaramat na kayo pa'y. Tapno makadawat lang kanyak itidak kalagatad. Nga isok ano taramatan niyo yung ospital. Ay, anak ko. Isumot lagay makasta launa yung ti panaggagar kong agawid. Tadagay maduktalak. Agaluwad kanyak na siya babae. Ay na, saan mo adangdangran anak ko? Amom nga umuna no papapanan na. Kanoan niya ti pangararamatan na iti kwarta. Diyak mo na niya ti maaramid ko apama na makitak nanang. Oray ka sumangpot di awanan bain. Naggapuam. Ha? Bonnie? Anda ka? Bonnie? Hindi na karakupan. Awid ka di pa'y dahito iti may sanga inak. Naggapuam. Kwa, Bonnie. Apay nagulbod ka kanyak. Dinardaras ko tinagawid ta kahit ko makita ti sasaadan ti inak. Takunam ana ICU. Ngam gayam, pasig nga inuulbod dagiti imbagam kanyak. Pakawanan nak, Bonnie. Kadwam ti lalaki, miso aparbango na nasimangpot ka. Iso tinangar aramatam iti kwarta nga impatpatulod ko. Ako na nga aramatan niyo iti ospital. Awan lalaki, Bonnie. Iti oray ka anuman. Saan ka ginulipan? Sa dinungar ti nagapam. Kanapay nga aramidam ti kastoy, Tonet. Kakaasi ak nagtrabaho iti balasiw tao. Tapno maipaay ko lang ti amin nakasapulan niyo ditoy. Tila ang kidkid dawak. Asikaswam dagiti anak ta. Kastamotan ni nanang. Ayan ti konsensyam, Tonet. Pakawanan na ka. Aklo na ka nagulbudaktan ka. Naramit ko ti kasjay. Naputa na igumo na kiti sugal. Ado tinaipaabak po. Kan nakautang ang kadagiti gagayim ko. Anya? Apay nasumok mo ti agsugal. Sorry, sana na maulit. Nabayagan na kayat ko ngayon dyan. Namawan pa nga laki ti pagbayad ko kadagiti nakautangak. Sana kigasang-gas at takmanan. Barang makasubutak. Babaan iti kwarta ngayong patulod mo. Bakawanan nagpuni. Diyak amo na niya ti sawak, Tonet. Diyak impagarup ama aramid mo ti kastoy. Diyak pulos impagarup. Nanang, apay nga awan mo ta ni Bonnie. Arig na nairida paklaang, ngam awan mo tan. Sa dino tinapanan na. Napan ka no nagpalamiis, iti ayan ti katrabahuan na akadwa na nagbalik bayan. Nanang, pakawanan dak. Ay, amo kadak kalabasol tinaramidak kada kayo kan ni Bonnie.
Pagmababawyak ti amin nanang. Pangaasiyo tatulungan dak. Tapno mapakawanak pa iti asawak. Bay ampay laeng tapno baka panunot. Narigat asabatan ti pudot ti ulo na. Amo ka makapagsarita kayon tuumot laeng iti nasaya. Sapay ko mata mapakawanak pa'y ni Bonnie nanang. Ikari ka dya kun ulitin pa'y tinaramid ko. Patpat gakunay ti asawak nanang. Tunet, balasang ko. Katuray ka na kayo. Agkidawak iti pamakawan. Inaramat kayo. Tapno mapatgan lang ti kidawak ka ni Bonnie nga asawak. Pakawanan da ko ma. Nalaos ti pa nagbabawik. Ala, bay am anak ko. Tainton agsubli dito'y. Kasaritak to'y tinalapat. Amok, asaan ka akasta klase a babae? Amok ang mapakawadakan tumutlaang ti asawam. Kat maurnos tumutlaang ti amin kada kayo.